Azul. Qqaren di lemtel, win yeččan lḥeqq-is, yeqmec tiṭ-is. Lemtel-agi d acu i d lmeɛna-s, imi acḥal d yiwen deg-wen yekteb-aɣ-id, yenna-d ilaq ad ɣ-id-tessefhameḍ lemtul i d-ttawiḍ. Tamezwarut, lemtul i d-ttawiɣ mačči inu, lemtul i d-ǧǧan imezwura, i d-leqḍen wiyiḍ sya u sya. Gar-asen ula d nekki, yella wid i d-leqḍeɣ, akkagi wwiɣ-ten-id, amek i ten-ssneɣ i temẓi-inu, ar wid i d wi ɛaceɣ. Donc, d wigi d lemtul. Akken wen-t-id-nniɣ, di l'explication i d-fkiɣ yiwen ubrid, nniɣ-awen lemtul bnan neɣ inzan, llan wid i qqaren-asen inzan. Donc, lemtul bnan ɣef snat leḥwayeǧ. Sin iḍarren. Lemtul bnan ɣef tutlayt tazedgant, meɛna-s lluɣa taqbaylit iṣeḥḥan. Donc, mi ara isel awal-nni, yiwen ad t-yefhem. Généralement, lemtul n ṣṣeḥ d wid yesɛan tutlayt iṣeḥḥan, i fehmen di kul tama di tmurt n Leqbayel. Mačči kan i tama n Tizi Wezzu, i Bgayet ur t-fehmen ara, neɣ di Bwida ur t-fehmen ara. Anda t-id-tenniḍ ad t-fehmen. Donc, tebda f tutlayt, u aḍar wis sin, tebna f ṣṣwab. Lemtel yettawi-d ṣṣwab. Ṣṣwab-nni, imi ara t-id-yini, ad yelḥeq f win i t-id-wwin. D'ailleurs, qqaren yimdanen, qqaren, flan wwin-t di lemtel. Wwin-t di lemtel. Axaṭer yexdem ayen lɛali, donc wwin-t di lemtel d ayen lɛali yexdem, neɣ imahat ixdem ayen n diri diɣenni, ad t-awin di lemtel. C'est pour ça imdanen ttḥadaren iman-nsen. Ur ilaq ara ḥader ad k-awin di lemtel. Ilaq ad k-awin au moins deg lemtel lɛali. D wakini, donc, i d lmeɛna n lemtul. Tura ad uɣaleɣ ɣer waki d-nniɣ, win yeččan lḥeqq-is, yeqmec tiṭ-is. Axaṭer llan kra, ad yečč lḥeqq-is, ad s-id-fken lḥeqq-is, ad d-yawi lḥeqq-is, mi ad yekkat, ad yawi leḥquq n wiyiḍ, neɣ izerfan n wiyiḍ. C'est pour ça, ilaq yiwen yečča lḥeqq-is, ad yeqmec tiṭ-is, ad yesteqneɛ s wayen yewwi, s wayen t-id-iṣaḥen. Ur yekkat ara ad yečč leḥquq neɣ izerfan n wiyiḍ. D wakini i d lmeɛna-s, win yeččan lḥeqq-is, yeqmec tiṭ-is. Tanemmirt-nwen, ar tufat. Ar lemtel nniḍen d-itteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.